Alhamdulillah, Allah tapujoe. Oleh geutanyoe seulaku hamba, mudah-mudahan rakan syedara sehat geutanyoe lam jeuet kutika. Talakée doa bak Tuhan sidroe, bandum geutanyoe sabe lam ridha. Kamoe hai rakan nibak uroe nyoe na disinoe rumoh sakét meurasa lam saboh acara wahé adoe. Tasambot uroe nyoe Ibu Wali Kota geujak resmi geudong rawat inap Al-Huda hai adoe, ateueh trok keunoe tasambot deungon seumapa. Meukrot seumangat rahmat nibak Po. Teugoe bumoe ka tanyoe rasa, nibak uroe nyoe seunang that bagoe, trok seungsab lakoe keunoe ka teuga. Bak rumoh sakét meurasa bèrèh that bagoe. Acara uroe nyoe luar biasa, geupreh Ibu Wali Kota, eunteuk jak keunoe, geujak peuresmian hai adoe sinoe syedara. Alhamdulillah, tuah meugantoe, meunoe kheueh bagoe cit jroh lagoe na. Betul. Direktur rumoh sakét sép that geupakoe, geupeuduli hai adoe adat budaya. Tiep-tiep na acara teurimong keupala nanggroe. Yue sambot disinoe ngon adat budaya. Nyoe kheueh nyang peunteng paleng that uboe, maruah nanggroe ka lom tajaga. Peulom Kota Madya Banda Aceh sahe hai adoe, sideh ngon sinoe cit jroh lagoe na. Lam saboh acara wali kota geutanyoe keureuja sireutôh uroe luar biasa. Nyang keuh lagèe nyoe nyang tanyoe harapkan. Beutôi. Keudeh bak Tuhan tamohon pinta, tanyoe meudoa uroe ngon malam, acara uroe nyoe hebat sukses acara. Adat geutanyoe dusun ngon peukan, wahé rakan beuna tajaga, lagèe uroe nyoe hai hadapan, 'oh trok ibu keunoe bang geuteurimong ngon seumapa. Memang ka beutôi lagèe nyan macam adat ngon reusam peureulèe tajaga. Beutôi. Nyoe nibak uroe nyoe tanyoe kalon ban. Beutôi. Peunteng hai rakan cukup mulia. Nyoe Bapak Direktur Rumoh Sakét cit tem hana ban. Beutôi. Muphom geuhnyan adat budaya. Beutôi. Geuteurimong jamé teuntèe hai rakan. Nyang trok cut bang tuha ngon muda. Beutôi. Kareuna nyang trok uroe nyoe keunoe hai rakan, mandum undangan dari Kota Madya. Na cit dari Aceh Besar, wahé rakan, na seubagian tokoh-tokoh ulama. Nyang lagèe Ketua DPRK juga ka trok nyan. Di ureueng nyoe hai rakan that geupeumulia. Beutôi. Mulia waréh ranub lampuan, mulia rakan beumamè haba. Cuma taharap keupada undangan, kalau sudah datang ke rumah sakit Meuraksa, Betul. jangan masuk dulu ke sana ke dalam, harus tanda tangan, penting lagoina.